Assalamualaikum Bu. Waalaikumsalam, Mbak. Selamat pagi. Selamat pagi. Apa benar ini dengan Ibu Vita? Iya, benar. Perkenalkan, saya perawat Quinta yang menjaga di ruangan ini. Di sini saya akan mengajarkan nafas dalam dan batuk efektif ya Bu. Tujuannya untuk mengeluarkan sekret. Nanti prosedurnya, nanti tangan Ibu yang kanan diletakkan di dada ya Bu, seperti ini. Lalu tangan kiri diletakkan di perut. Selanjutnya nanti saya akan membantu Ibu nafas dalam sebanyak 3 kali. Yang terakhir nanti Ibu bisa batukan dan keluarkan sekretnya ya Bu. Nanti saya bantu menampung dengan sputum pot. Iya, Mbak. Apakah Ibu bersedia? Bersedia, Mbak. Saya izin cuci tangan terlebih dahulu ya Bu. Iya, Mbak. Bismillahirrahmanirrahim. Saya mulai ya Bu. Iya, Mbak. Sebelumnya apakah Ibu duduknya sudah nyaman? Sudah, Mbak. Baik, saya akan memasang permak ya Bu. Baik. Dan saya akan memasang handuk ya Bu. Iya, Mbak. Sekarang tangan Ibu yang sebelah kanan diletakkan di dada ya Bu, seperti ini. Lalu yang sebelah kiri diletakkan di perut. Selanjutnya Ibu tarik nafas, lalu hembuskan. Tarik nafas sekali lagi, lalu hembuskan. Dan untuk yang ketiga kalinya Ibu tarik nafas lagi, lalu hembuskan. Ibu bisa batukan di sini ya Bu. Sudah selesai ya Bu, saya bantu untuk merapikan. Iya, Mbak. Alhamdulillah Ibu, tindakan sudah selesai saya lakukan. Bagaimana perasaan Ibu? Saya merasa lega, Mbak, karena darahnya sudah keluar. Alhamdulillah. Selanjutnya saya akan kembali ke ruang perawat. 30 menit lagi saya akan datang kembali untuk membawakan Ibu makanan ya. Sebelum saya pergi, saya akan mendoakan Ibu terlebih dahulu. Semoga Ibu lekas sembuh. Ibu bisa mengamini ya Bu. Iya, Mbak. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma rabbana si abibil baksya isfi anta syafi illa shifa'a la shifa'uka shifa'a la yugadiru saqaman. Amin. Terima kasih Bu.